نور. نور العربية. Arabic letter Ya. Ya. That's the letter Ya. Say it with me. Ya. Sarir. Sarir. يا ماما. يا ماما. زيتون. زيتون. يصلي. يصلي. يوسفي. يوسفي. تزيين. تزيين. قطايف. قطايف. يد. يد. يا يد. يا يد. يو. يوسفي. يو. يوسفي. ي. قطايف. ي. قطايف. ي. زيت. ي. زيت. يا خيار. يا خيار. يو. طيور. يو. طيور. ي. تزيين. ي. تزيين. The letter Ya can look different, but it's always Ya. At the start like Yed, in the middle like Buyur, at the end like Yusalli, and alone like Shay. Great job! You learned the Arabic letter Ya. See you next time!